Кадры будущего для региона, зӕгъгӕ, проект фыццаг хатт сарӕзтой Цӕгат Ирыстоны сывӕллӕтты лагерь Тӕмисчъы. Арӕзт цӕуы нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй. Бӕстондӕр та йыл бакуыстой нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад, стратегион хъӕппӕристы агентады ӕмгуыстӕй. 14 азӕй 17 азы онг кӕуыл цӕуы, уыдон иумӕ ӕрбангом сты. Ӕвӕлладӕй кусынц сӕ проектыл. Ацы аз архайынц нӕ бӕстӕйы 33 регионы. Фылдӕр хабӕрттӕ базыдта ме мкусӕг Пелиты Сабинӕ, дӕттӕм ын ныхасы бар. Давайте, например, самая первая, самая достопримечательность большая какая у нас в республике? У нас Афтӕ ӕрыгон фӕсивӕд ныхас кӕнынц сӕ проекттыл ӕдӕппӕтӕй 150 скъоладзауы. Ӕрмӕст нӕ республикӕ нӕ, фӕлӕ ма Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ дӕр. Эксперттӕ ӕмӕ тьютортӕ сын амонынц, проект куыд хуыздӕр ныффыссын, уыимӕ ма республикӕйӕн пайда куыд уа. Ӕмӕнтыстджынӕй архайынмӕ алцыдӕр ис. Эти идеи, задачи. Проекты сӕйраг нысан у сывӕллӕтты курдиат раргом кӕнын, бацамонын сын республикӕйы райрӕзтыл куыд ис бацархайын ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кусынмӕ сӕ сразӕнгард кӕнын. Ӕртӕ бонмӕ сын ис фадат ацӕуын алыгъуызон тренингтӕ. Уыдон хорз ахъаз фӕуыдзысты сӕ хъуыдытыл. Цавӕр къабӕзтыл кусынц, уый сбӕрӕг кодта регионалон проектон офис. Ӕппӕты ахсджиагдӕртыл банымадтой ахуырад, социалон ӕмӕ культурон райрӕзт, туризм ӕмӕ IT-технологитӕ. Ацы къабӕзты проектыл кусынц зӕрдӕргъӕвдӕй, уӕлдай ӕргом дзы аздӕхтой логистикӕмӕ дӕр. Это проект, в котором в приложении можно будет сфотографировать яму на дорогах и отметить его на карте. Таким образом, где-нибудь в правительстве решат эту проблему с ямками. Ахуыргӕнджытӕ сты стратегион хъӕппӕристы агентадӕй, амонынц сын, куыд хуыздӕр хъӕуы фыссын проект. Абон у мадзалы дыккӕгӕм бон, райсом ацӕудзӕн аллея проектов, зӕгъгӕ, бӕрӕгбон. Мах фӕнды, цӕмӕй саразӕм приложени телефонон, цӕмӕй дзы уа нӕ нӕ Ирыстоны цымыдисаг бынӕтты се ппӕтӕй рӕсугъддӕр бынӕттӕ кӕм и, цӕмӕй адӕм чи рбацӕуа ардӕм махмӕ туристты, уыдон сӕ бон уа базонын, кӕдӕм ацӕуой. Проектыл кусӕм командӕй фондз адӕймагӕй стӕм ӕмӕ ӕмбырдӕй кусӕм проектыл, цӕмӕй ӕнцондӕр нын уа. Сывӕллӕттӕ сӕ проектыл дарддӕр кусдзысты фидӕны аз мартъийы мӕймӕ. Архайджытӕн сӕ проекты фӕлгӕты сӕ бон уыдзӕн абалц кӕнын нӕ республикӕйы алыхуызон куыстуӕттӕм. Уыимӕ ма сын уыдзӕн фадат ацӕуын стажировкӕ дӕр. Уый фӕстӕ бахъахъхъӕндзысты сӕ проекттӕ. Сӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ хуыздӕр командӕ абалц кӕндзӕн сывӕллӕтты центр Артек-мӕ. Пелиты Сабинӕ, Гаглойты Сергей, ахӕм хабӕрттӕ.